Is iomadh rud a chì am bodach a bhios fada beò. Aig aon àm ro na fuadaichean bha gu leòr bailtean timcheall air Bodach an Stòir, ach chan eil na bailtean ann tuilleadh. Ach chì thu fhathast san talamh tobhtaichean is làraich far an robh na daoine a' fuireach aig aon àm. Anns a' bhidio seo, seallaidh m' athair, Dùghall Rosgainn, ceithir de na làraich a tha faisg air Bodach an Stòir. Seo sinn a-bhos aig Tobht Drom. Dìreach beagan deas air an Stòr. 'S e seo fear de na bailtean a chaidh a fhuadach timcheall air deireadh an 18mh linn. Bha iad ag ràdh gur e, 's e seo an aon àite a bha na croitearan a' faighinn cead airson an crodh dhearcadh, nuair a bha iad a' dol suas gu Fèill Phort Rìgh. Agus bha iad a' leigeil fois leotha an seo, bha cinneach airson uair a thìde no dhà, tha mi a' creidsinn. A rèir coltais gur ann an seo a rugadh Beathag Mhòr, 's e sin am bàrd glè ainmeil, bha beò san 18mh linn, agus sgrìobh i òran gu math ainmeil, B' e sin an Cùl Bacallach, an aidhm a bha na searbhana aig Màrtainich a' Bhealaich faisg air Dùn Thuilm. Agus bha, aig an aidhm a bha sin, nuair a bha na searbhana aig na Màrtainich, bha leanabh aice le fear dhiubh, ach cha do chùm e rithe, agus dh'fhalbh e is phòs e tè eile, agus saoilidh gun robh i air a goirteachadh, air a goirteachadh san dòigh a bha sin, sgrìobh i an t-òran, B' e sin an Cùl Bacallach. Agus 's e òran leth-char magail a bh' ann mu dheidhinn an teaghlach a bha sin. Agus tha tobhta ann an seo leis an ainm Tobht na Beathag. Agus canaidh feadhainn Tobht na Betty. B' e siud an cùl, seo an Cùl Bacallach, b' e siud an cùl. Nuair a bha mi òg 's riamh a' dol a luaidh a' bhaile leam, b' e siud an cùl, seo an Cùl Bacallach, b' e siud an cùl. Làrach tobhta seo air mo bheulaibh, 's e làrach a th' ann. Sin agad an t-àite a bha iad a' tiormachadh sìol, sìol coltach ri sìol arbhair. Chan eil an làrach aig iomasach follaiseach an-diugh, ach tha cuimhne agam a' tighinn an seo timcheall air 50 bliadhna air ais, agus bha i gu math follaiseach an uair sin, chitheadh tu cearcall chlachan. Tha iad follaiseach fhathast, ach chan eil gu ìre. Bha iad a' lasadh teine an sin agus tiormachadh sìol. Tha làrach eile an seo, làrach cuimseach mòr, chan e làrach taighe a th' ann idir, ach tha mi fhìn den bheachd 's dòcha gur e claidheamh a bha seo, 's dòcha gur e an claidheamh aig Tobht Drom a bha seo. 'S e seo am balla-crìoch eadar Tobht Drom agus pàirt de Tachd Sgoirbhreac, an Tachd Mòr mar a chanadh feadhainn. Agus an gàrradh-crìoch a tha sin a' dol sìos a h-uile ceum gun an loch. Nuair a bha e ruigeil an rathad bha geata iarainn ann. Agus sgrìobh am bàrd Niall Peutan òran gu math èibhinn nuair a bha e a' tighinn a' coiseachd à Port Rìgh air oidhche dhorcha. Choinnich e ri mart timcheall air a' gheata dearg, mar a thuirt e san òran, agus ghabh e leis an eagal a bha air a ghluasad airson òran a sgrìobhadh mu dheidhinn. Tha e gu ìre èibhinn. Ma bhios tu siubhal nam fuar-bheann, thoir sùil bhuat nam faic thu mi, b' e siud an cùl, seo an Cùl Bacallach, b' e siud an cùl. Ach a Mhàrtainn, duine ceòil rinn do phòsadh agad seo, b' e siud an cùl, seo an Cùl Bacallach, b' e siud an cùl. B' esan an cù son cù bachlach, b' esan an cù.